Olen Raido Puust ja selles videos jätkame tööd Autodesk Formit tarkvaras ja keskendume nüüd lähemalt visualiseerimise ning varjude analüüsi aspektidele. Me oleme varasemalt põgusalt vaadanud, et meil eksisteerib Visual Styles palett, kuid tol hetkel keskendusime ainult ühele valikule, milleks on Levels, et kas neid kuvada või mitte. Kuid Visual Styles kuvab meile terve rida lisapaane. Selle vahendusel me saame näiteks sisse lülitada varjude kuva, Shadows, mis siis sõltub meie hoone geograafilisest asukohast, ning ka kuupäevast, kellaajast. Selle saame simuleerida tegelike varje või varjude heitmist, kas siis olemasolevatelt hoonetelt või siis hoopis selle uue hoone poolt tekitatud. Sellest veidi hiljem. Enne veel panen tähele ka ülejäänuid sätteid. Esimesel paanil Surfaces saan sisse lülitada ka Ambient Shadows, mis tekitab sellise pehmema varjude tooni ning seda on kindlasti mugavam ja efektsem vaadata. Mul on võimalik klikkida sisse ka Monotone Surfaces, et see läbi nullida ära tekstuurid ja näidata kõike sisuliselt ühe tooniga, aga hetkel ma seda sisse ei jäta. Kui ma liigun siin tahvlile Edges, saan märkida, kas ma soovin servasid kuvada või mitte, kas ma soovin need servad eriliselt rõhutatult esile tuua või hoopis sisse lülitada ka Sketchy Edges, mis loob meie mahust just kui sellise skitseerituma versiooni. Hetkel ma mõlemad siiski jätan välja. Siis on Hidden Edges, mis sisuliselt kuvab mulle ka peidetud servad, mis siis jäävad teiste tahkude varju hetkel. Saan see läbi natukese paremini võibolla ruumitaju tekitada teatud olukordades. Ja Extended Edges, mis siis enne kõike töötab väga hästi ka Sketchy Edges režiimis, et mul on sellised ületõmbed skitseerimise käigus tekitatud. Nii et nende seadetega tasub veidi katsetada. Lisaks siis Environment, kus me oleme varasemalt juba olnud, Levels, lisaks ka saan siit võrgustiku välja lülitada või hoopis Ground Plane välja lülitada ja ka Axis, ehk siis telgede kuva välja lülitada. North Arrow, vaikimisi siis nagu alguses sai märkida, tuleb meie pild sisse nii, et pildi ülemine suund on põhjasuund, aga saan panna siis ka põhjasuuna tähise ekraanile, mis kindlasti aitab paremini delegeerida seda sõnumit, et see tõesti on põhjasuund ja hoone on paigutatud just selliselt ilmakaare suhtes. Aga hetkel lülitan välja. Ja Model Diagnostics, siin on ka mõned lisasätted, millele me hetkel ei keskendu. Liigume edasi nüüd varjude töövahendiga. Kuna ma lülitasin sisse Shadows, siis lisaks sellele ma saan varje vaadata nüüd ka erineval kuupäeval, kellaajal, kuna geograafiliselt me oleme enda mudeli juba paigutanud seoses satelliitpildi sisse toomisega kindlast asukohast, sellega määratlesime enda projekti asukoha, siis nüüd võin klikkida siin ülal riba peal Sun and Shadows ja see läbi saan lihtsalt tirida näiteks seda kuupäeva väärtust, et vaadata, kuidas siis varjude heitmine on kuupäevas sõltuvalt, võin klikkida ka kuupäeva väärtusel, et valida täpne kuupäev, või siis võin klikkida ka kellaaja väärtusel ja näen siis, kuidas mudelis olev värvide tonaalsus muutub, kui ma liigun siin hommikutundi või siis näiteks õhtutundi. Õhtune tund ja seejärel omakorda saan mängida ka jällegi kuupäeva väärtusega ja näha, et kuidas siis see vari muutub vastavalt. Siin olev Shadows on samaväärne, mis ka Visual Styles dialoogis. Välja lülitades lülitab ta välja mõlemast asukohast. Valin hetkel uuesti siis mõne keskpäevasele ligilähedase aja. Me oleme vaadanud erinevaid navigeerimise töövahendeid, kuid lisaks on siis ka töövahend, mis kannab nimetust Fly Through Mode. Seeläbi saame just kui minna mudelisse sisse ja näiteks nii-öelda kõndida ringi selles. Ja kasutada selleks siis klassikalisi mängudes tuntud klahvikombinatsioone. Kui ma lülitan sisse Fly Through Mode, siis ma kukun just kui maapinnale ja hiire pööramisega ma saan enda vaatesuunda muuta. Ja ma näen ka sinist väikest lisainfotablood, kus siis märgitakse ära need erinevad klahvikombinatsioonid. Näiteks topelt V, sellega saan edasi liikuda, A-ga saan liikuda kõrvale, vasakule, D-klahviga jällegi paremale ning S-iga tagasi. Ja saan selliselt liikuda ka enda mahu sisse ja vaadata hoopis seestpoolt ja ikkagi kiirt lihtsalt liigutades
üles alla vasakule paremale. Ma seisan paigal ja vaatan lihtsalt ringi sellest asukohast. Lähen uuesti tagasi hoonest välja. Hoian all näiteks S-klahvi. Muidugi ma võin igal hetkel ka kasutada teisi navigeerimise võtteid, et võib-olla seda liigutust teha kiiremini. Kuid lisaks on mul võimalik ka minna nii-öelda raketi režiimi. Ehk siis vaadata enda projekti ülevalt, samal ajal sellise kerge animatsioonina. Ja selle jaoks ma hoian all Space-klahvi. Ma tõusen õhku ja samal ajal hiirt kergelt jällegi nihutades, endiselt tõusen, liigun õhku ja vaatan siis enda projekti nagu linnuvaatest. Ja kui ma lasen selle Space Cluffi lahti, siis ühel hetkel kukun tagasi jälle maapinnale. Vaikselt kukun, kuni siis põrkun mõne hetke pärast ka maapinnaga ja jälle tagasi maapinnal. Sellisteks lihtsateks demonstratsioonideks väga nootikas töövahend. Ja vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda ja olla tavapärases navigeerimise režiimis.